tambah gitu nih. Pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sekango social media haya ba YouTube tai WhatsApp rogo ane kaisa video kale pana thangpu samana video bayra mani akono tinang kisa clarification baginai tini media longang dikha kok pula nang salamusung a video ka belai no kesam abo thangnai bisini November haya ka December talni ingkhana Ajarawa koroksa ani ang pain klayo bung ke omrit de borma bini kami ke borokathal hati wo bini kale pano thanginai sing kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti o request khaikyan kisa jamai na khobino sing kisa tok ang tabo saramusung ke dofani samung tang hunai je kale pano thangmanliya kaisa birthday asemen pano thangmanliya abo haito ngimeya borong live for nini dofani samuno kari politics no kari bo jotoni no kaisa personal life tongo angke panna thangai musama baile ani aba hai kunu musa saya nuja yang tai kaisa kok sana musongo boni sekang je ang khoroksa tabu political leader hne aba dofani samu tanga hne sinejang sekang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar bekereng tongo program lo khaya phonang borbai kogdung bising tirok ang malai tongo kogro sai tongo ngangro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader hai ka bati promote na dong boni sekang khoroksa artist tong mani ke artist samung je singno jaga thangga ke singno sinemo jaga je musanai resabne bodor je ke kaisa musam viral ngoi tong ma ke comments khainan ko ya haime khok sitra kari kok saran ko ya ang kebang nukha je social media rago je YouTube rago je comments khainai maximum no fake ideas samja tai fake bung sram nai YouTube channel kholobai nai je aro dofani samung tangai dofani khorang tipuri khorang amti rokni kebang channel samja tai aro kebang ma baksa ni bagi bo kaham sare bo tongo baksa ngetai kebangma je hamia sanai hamia kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rok na maybe borok sakbai thangno kefek mani bai chawi gedal jak borok rong na inga kebangma ro amake saya selemen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo rong ke borok kaisa bono borok share khaglak phia ba mungsasuk sebman kaya susi bela man ka apur ke dolai sina eta sini borok bo buci thing ahai no angko khala sina borok da omuda bong ni creator development ideology omuda khorsa neta ni tom hai dai kobang kok sitra ro khai merok saka ang pori bana kya je mansa ang pheba obunang dukhunang je sini borok kaisa je kogno egg na na ya kogno khe egg layo ka abunang koinai lupurong no bo je norok mohai khlaiman amno mothak ditai aje upload khainai ang bormo saramo so kaise YouTube ni kaise ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video ro nang share khaime ha ka upload khaime bongno ang naikhang ke bongno naitu karane ni jora asung nangla phiaba ang mohai khlaina musunya tang borno asung koina musuyo omhai video ro mono share khalaya tang khane belena sanai tai omti rong nang mothakan janai nang kun musa to sungna tang nok sungna